Hopé. Hopi, kui me koopia tema ühest, ma arvan, kõige emblemaatilisemast tööst. Hopil oli Tartu Kunsti majas näitus Pearoog, mis oli pühendatud perekonnale ja perenaisele ja perenaise lihalikele muredele. Et kust tuleb liha ja kuidas see siga ikkagi täpselt ära tappa ja miks mehel on jänes püksis ja nii edasi. See kukkedega pilt on, kui ma ei eksi, üks esimesi selles sarjas ja minu arvast üks just samas mõttes emblemaatilisemaid, sest see on nagu selline naine ja kuked.